baiyo tagak bamolah. Dek aka indak sakali dapek, pangana indak sakali tumbuah, lamo jo lambek ambo mananti, ka bagaimano yo bana kato sidin? Yo bana. Baa jikok di ambo tu kini, gayuang nan ka manjadi sambuiknyo, kato nan ka manjadi jawabnyo. Bak pituah urang tuo juo mah sidin. Kayu gadang barimbun daun, badahan barantiang panjang, badaun bataruak mudo, babuah babungo labek, badarai jatuah ka aia. Bia baputa Bajalan kok dak sadang salangkah, bakato kok sadang sabuah. Nan bak umpamo panjahik hilang di tangah rimbo, talamo dek talago mancari, talambek dek talago basegeh, pulang maklum kok. Oh, lah sampai? Sekian. Aluran lai batinggi di pusako. Nan jadi buah bana di Pakiah namonyo kini, aluran kapado badan diri Pakiah bak ibaraik balayia ka tangah lautan. Angin tanang, ombak salasai. Balayia sampai ka tujuan, bajalan sampai ka biteh. Nan marusuah mangamang di Pakiah di siko kini. Kok nyo datang badai jo galambang, ombak maampeh suok kida. Kok nyo putuih tali manali, patah tiang maniang, ilanglah aka si jurumudi, ilang pidoman nakodonyo. Balayia ko indak kunjuang ka tujuan, bajalan ko indak kunjuang ka biteh, kan itu bana, Pakiah? Sabana. Indak salangkah, bakato tantu indak sadang sapatah. Kiro gayuang lai ka basambuik, sakiro kato lai ka bajawab. Lamonyo lambek, insya Allah mananti, dek indak urang barak nan balari, Pakiah. Yo, lah sampai dari tampuak, lah sakar di dahan, insya Allah duduak bapayuang mananti, Pakiah. Insya Allah mananti. Mano Pakiah Batuah? Yo, ambo Makiah. Tapanggia dek gala bakeh ambo manatangkan sambah di hadapan rapek nan bakarapatan nan saisi rumah nangko. Indak dibilang, indak diatok, indak dipuji namo jo gala, hanyo lo pambilang ka patok pamuji namo jo gala, iyolah sambah, sambah disimpuah manyalami. Sambah manyambah dipulangkan kapado Allah, ujuang salam bakeh Rasul, ujuang rundiang tibokan ka bakeh. Hanyolah ujuang rundiang nan ka ditibokan bakeh Pakiah tu kini, dek karano lah barantun guruah di hulu, gaga nan sampai ka daratan, jatuahlah hujan buah tibo. Kaciak nan balun bapadukuangan, gadang nan balun bapangasuah, laweh nan indak taranangi isinyo, barih jo balabeh, pulang maklum kau, Pakiah. Ah, sampai ka napa? Sakian. Nan bamain di ujuang padang, nan malangkah di pangka karih, nan basilek di ujuang muluik, itulah kato sabananyo. Manuruik pasa nan biaso, limbago gayuang mangandaki sambuik, limbago kato mangandaki jawab. Tapi, sabalun gayuang ka disambuik, sabalun kato ka dijawab, dek karano duduak lai nan samparan, tagak nan lai sapamatang, dek dunsanak lai ciek duo jo tigonyo. Dibao rundiang baiyo, kato bajumalah, ayo mananti Mak Pakiah sakatiko. Sampai ka? Bilanglah, Mak. Sabanyak ka manyambuik kato ka manjawab, ka diambil karabiknyo kan iyo tu bana, Mak. Bana, Dik. Di sabalun kandak ka dibari, pintak ka dipalakuan, dijalang jo Mamak sapatah. Apo panjalang dek ambo kini, di dunsanak lai ciek duo tigonyo, ka suok dapek malengong, ka kida dapek mancaliak. Diambiak rundiang baiyo, kato bukak sapoi nanti, Mak. Lah sampai. Balah. Panjang panikang kaki, iyolah dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik, samparan tagak nan lai pamatang, dek dunsanak lai ciek duo jo tigonyo, dibao rundiang baiyo, kato bajumalah, ka iyo baitu bana, Dik? Bana. Iyolah sarancak-rancaknyo tu, Dik. Yo, lah sampai, Mak. Alah. Nan ambo tuntuik iyolah kato Mamak nan sapatah. Insya Allah, ambo ambiak rundiang baiyo, kato bukak sapoi nanti, Mak. Alah. Panek lah jadi parantian, palak lah jadi palinduangan. Lah ambo tantang bulan siriah kakang pinang ka tampuaknyo, sorok di Mamak, Mamak pakai di siko. Lah sampai. Lah. Nampaknyo antaro ambo jo Katik panek nan jago karabiknyo, ka iyo baitu, Dik? Bana. Ayo, sentiang bilai kurang tukuak, Dik, yo. Insya Allah, sentiang bilai kurang tukuak. Jadi, manyo, man panek nan jadi parantian, patang nan jadi pamalam. Pokok jauah dunsanak, alah ambo turuik dakek, alah ambo jalang. Dalam pancarian ka dunsanak, bulek aia ka pambuluah, bulek kato ka mupakaik. Tantang mamulang siriah ka gagangnyo, pinang ka tampuaknyo, iyolah sarancak-rancak Mak Pakiahnyo. Yo, lah sampai. Tangah, didanga labiah tinggi, dipandang labiah rupo, itulah kato nan sabananyo. Kito barundiang nan taradi, panek nan balun baparantian, palak nan balun bapalinduangan. Atau nan ado pai Pakiah nan ambo lapeh, datang Pakiah nan ambo nanti, samantaro duduak baiyo tagak bajumalah. Sakiro duduak lah bapaiyoan, tagak lah bajumalah, ka bukik alah badakian, ka lurah alah baturun. Tarago di mancari aia nan janiah, di sayak nan landai. Lah dapek di aia nan janiah, di sayak nan landai, kok aluihnyo balandai kulik data. Indak di ambo tu kini, kito di antaro pakiah barantak, lah indak ka balainan. Ditantang gayuang nan ka manyambuik, ditantang kato ka manjawab, lah babulian aia ka pambuluah nan. Indak karih lah tapacik, dipaneka kayu lah basarahan ka tukang, kitabnyo lah dimandinnyo, Pakiah. Yo, lah sampai lah. Bilang. Tapi sungguah samantang pun. Di baliak-baliak bana ba urang mamandang, di baliak-baliak. bak urang maharang, jo urang bana bak urang manutuak. Nan kaanamnyo di ambo tantang panitahan Mak Pakiah nan ka tangah, balari ka nak sima kancang, malampiang ka nak sima tinggi, malayang ka nak sima jauah, apo kiro-kiro? Oh, alah sampai? Sakiro alah sampai nan di ama, sakiro alah pacah. Kok panek alah baparantian, kok palak alah bapalinduangan. Di dalam panek baranti, palak pulang ka pautan, banang nak pulang ka sukunyo. Di ateh kaji sado nan itu, tantu basuo nak sapanjang pituah. Tamanih tagak di petak, si banang tukang tanam. Ari paneh lauik basintak, ikan nak lari ka dalam, kan itu anak, Mak Pakiah. Bana. Sabalun kandak ka ambo bari, pintak ka ambo palakuan, di jalan juo, Mak Pakiah. Sampaikan ka rancak bibia nan bajaguang, rancak pareh bak pamatua. Kok nan tuonyo tapamulia, nan ketek takasiahi, samo gadang lawan bayuang. Kok kurang daripado sado itu, mintak suko jo rila, rila nan maaf, sidang nan bapangka daripado nan bapokok, kan bitu bana. Indak dikaji pado pihak duduak, kan bitu. Bajalan Pakiah sabatang. Iyo. Manjadi buah bajalan Pakiah, Pakiah, Pakiah namonyo. Tapuak alang nak babega, tapuak manusia tantu babaleh. Dek syariat salun manyalun. Nak salasai aia ilia tantu badarah banda timbang baliak. Kalau duo dek darah banda timbang baliak namonyo. Dek duduak Mak, urang kato mampulang ka pangkanyo, sorok dek ambo, pakai. Dek mano Mak Pakiah sudah? Iyo, ambo. Pakiah Mak Pakiah rundiang. Tibo kan? Di lorong kapado pasambahan, duduak di giriang pintu langik, tagak di awan nan manjulai, barih dapek di pangulu, kato diolah nan pandai. Karano Allah kato mupakaik, maluik manih hati nan suci, di mana, Mak Pakiah? Sampaikan. Kito barundiang di antaro Mak Pakiah tadi, panek kalam nan alun. Nyalah ambo malabuahkan di bicaro ka mano itu, Mak? Mano itu, Pakiah? Di ambo itu kini, di tantang gayuang nan ka manyambuik, walaupun di kato nan ka manjawab, kandak lai raso ka ambo bari, pintak lai raso ka ambo palakuan. Tapi samantang pun baitu, sabalun kandak ka ambo bari, sabalun pintak ka ambo palakuan, basuo nan bak pituah urang tuo. Baa kalalonyo nan bak pituah urang tuo yang biru. Tibo di langik jadi bintang, jatuah ka bumi jadi bijo, di lambuak tanah di ladang, kambang kok lai ka jadi bungo, bungo kok lai ka jadi putiak. Di mamak itu kini ditantang kabanaran ambo nan ka tangah, elok lenggangnyo bak santan batapih, nyariang bak bunyi biola Cino, rancak bak rabab di kucapi. Pihak di isinyo duduak baiyo, di kato bamolah, ilia lah diduak di pindayuang, sampan ndak tingga di daratan, ka mano itu, Mak? Bana baitu, Pakiah. Ambo itu kini nan dituntuik nyato, nan dipinto tarang, iyolah kaji mamak nan sapatah. Betul, Pakiah. Aluran. Aluran sambah Sutan Mangkuto nan datang, alah taserak ka nan banyak, sudah tatumpah ka nan rami, puntiang tak ado ka pamilai, kurang tak ado ka panukuak. Itulah kato sabana. Dek lah manitah Sutan Mangkuto ateh namo dari silang nan bapangka, jumalah karajo nan bapokok taradok bakeh si Jamal. Manuruik adaik lamo, patako usang jalan rayo, titisan batu lai bapakai sampai kini. Kok lai candak lai satu gayuang, takanak tambuik